Pesalome ya bosome a mane le borataro. Modimo ke botshabelo. Sefela sa borrakora se se kwaletsweng mo Pedisi. Se opelwa ka lentswe la motenyane. Modimo ke botshabelo jwa rona le thata ya rona. O itshupile gantsi e le thuso mo ditlalelong. Ke gona ka mo re sa boifing. Le fa lefatshe le ka roroma. Le fa dithaba di ka kgokgoetsegela mo botenye jwa lewatle. Le fa metsi a lone a ka gwasa a phoka lefulo. Le fa dithaba di ka roroma ka go gogomoga ga lone. Sela. Dikelelo tsa noka di itumedisa motse wa Modimo. E bong felo ga boitshepo a maago dimo. Modimo o mo teng ga ona. Ga o kitla o tshikinyega. Modimo o a o thusa fa bosigo bosa. Merafe e ne tsosa moferefere. Magosi a reketla. Wa dumisa maru a ona. Me lefatshe la roroma. Morena wa masomosomo o na le rona. Modimo wa ga Jakobe ke botshabelo jwa rona. Sela. Tlayang lo lebe ditiro tsa morena yo dirang setlhogo mo lefatsheng. Yo khutlisang dintwa go ya kwa bokhutlong jwa lefatshe. Yo robang bora a robaganye lerumo. A fisi dikoloi tsa ntwa ka molelo. Khutlang lo itse fa ke le Modimo. Ke mogolo mo merafeng. Ke mogolo mo lefatsheng. Morena wa masomosomo o na le rona. Modimo wa ga Jakobe ke botshabelo jwa rona. Sela.